Takarjala block bai luajijak o Takarjala somoni o kaisa lukuthum panda. O pandani achukphang okrajwk wngya khaiba sobhapoti, borom gwnangjwk Sobita Debbarma, o block ni president, bono ani paiphlaiya hamjakma yapharo. O panda phai manjak phaikha TWF Central Committee ni President, borom gwnangjwk ani bai kotor Sindhu Kanya Jamatia. O pandao teibo phai manjak kha YouTube ni ani takhuk song, borokni madhyome se sara Bharat borsho o chini je program khai tongmani abo jotto yago mobile tongo, o mobile o nukjagwi tongo, aboni bagwi o sarik jorani sal kwchango jottono no paiphlai hamjakma tai chobani se bai ma yapharo. Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng tamoni bagwi tini thansani mario ma phaikha. Chini Tiprasarok rajnoitik odhikar naiwi kwbangma rajnoitik bodol khailaikha. Hai phano o rajnoitik bodolok sudu election vote jidiwi montri MLA wngnani nijini saisungni odhikar orjon khainani bagwi se rajnoitik wngsio. O hano rokha khaina riknani, o hani bororokni je odhikar, chwng je o hani malik, chwng tini o hani narwai wngwi thangkha, abono kebo uansukliya. Aboni bagwino ek somoyo chini hani paithak bubagra, bubagra Pradyot Kishore Manikya, bo a jorao cherai, bo phan sokyako, sikla sokyako, aboni bagwi bo bachai maliya. Tini bo phan sokka, sikla sokka, bini uansukmani phaikha, chini o hani bwsarokno, bini projarokno bo dukhu manmani nukha, rajnoitik bai thwngwi sinjona amin thwngtwi lengmani nukma bagwi bo achugwi tongmaliya raja phano, bo tini ongkhorwi phaiwi o hani bororokno mwthangnani bagwi tini chwngno thansani mari tubui Tipra Motha hwnwi tini chengsai rikha. Chini thansani marino nugwi thangnai ADC hapang at kaisa lead khaiwi chwng sorkaro achukha. Belai belai khe o Tiprasarokno ang hambai mario, karon chwng oro rajnoitik bodol nailiya, chwng khorok, chwng jotono chini bubagrani sengkrak tei sengkrajwk se. Chwng oro kebo neta netriya, chwng sengkrak bai sengkrajwk, chwng choba songkholaio, bo choba hwnmale chini ha buino bui naisibika, chini odhikar kwrwi kha, chwng oro bui bai mwnwijago. Agartala sohoro thangkha hwnkhe, misilo himkha hwnkhe, misil meeting mwchang rwna khe nwng paharni bwrwi rok odhikar orjon khainai khe town o dalan kuchuk kuchugo tongnai rok. Abono bujinani nangnai khajani takhuk tei bukhuk song. Nwng yagongo juta kwrwi, rignai kichik kanwi thango, kintu ba nono khe mwswk mwnwi laio dutala, o dalan sat saka o naikhlaiwi. Saboni bagwi vote man, abono uansukya. Rega kam rijakya, nok khungjabo rijakya, party colour sailaio. Chwng nok nangliya takhuk tei bukhuk song, chwng rega kam nangya, chwng chini ha se nango, chini ha Greater Tipraland se chwng nango. Aboni bagwino tini bubagra thansa hinwi tongo. Norok uansugwi naidi, chini bubagra sudu Tripura rajyo simi simaboddo ya, international o porjonto bini bumung, bini borom kuchugo tisajago, onek kuchugo kai tongo bo. Aboni bagwi chwng sinani nangnai, ang kobokna muchungo tabuk jora kwbangma rajnoitik bodolo kubul tongnairokno, aro kwchai tongnairokno ang ani koimung obono tongnai. Phaidi, chwng rajnoitik bai tai thwngjakliya, chwng tini thansa wngwi chini bwskango Greater Tipraland ni bagwi choba khailainai. Emon din phainai salsa chwng thansa wngmani no nugwi sara Bharat borshoni bororok chwngno hamjaknai, chwngno chubanai, chwngno borom rinai, chini manthaino chwngno ma se ma rinai, chini Greater Tipraland no chwngno ma rinai. Aboni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song, chwng bujina nangnai, tini chwng bwrwi rok, chwng sudu nukhungni mamui simi song tongliya. Bwrwi rok tamo maya tong, wanjwi kogo tongo, amra radi chulu badi. Bwrwi rok chwng Kali bo wngwi mano, Durga bo wngwi mano, Lokhi bo wngwi mano, chwng jotono mano. O hani choba o bacha thani o chwng bwrwi rok thansa khlaiwi chini hano tubna bagwi nok huk khibiwi chaya nungya khlaiwi chwng choba o ongkhorlainai hwnwi hanai ta salai di. Chwng joto thansa se o hani rajani proja si hinwi se ma uansuknai. Oro kebo Jamatia kwrwi, kebo Riyang kwrwi, kebo Molsom kwrwi, kebo Koloi kwrwi. 19 dophani bisingo chwng joto Tiprasa, chwng jotono thansa, chini chamung bo thansa, kanmung bo thansa, kok bo thansa, chini traditional no chwng naidi tini oro bwswk naithotok khai. Kebo ba Molsom, Molsom ni rignai kan phaio. Riyang, Riyang ni rignai kan phaio. Debbarma, Debbarma ni rignai kano, Jamatia, Jamatia ni rignai kan phaio. Kintu ba nini mwkhang jotono ek, kanmung bo se chwng sinijago. Mwkhang chwng jotono bukung bara bara, mokol chikon chikon, chwng joto ek. Aboni bagwi chwng obo se ma uansuknai, je somoyo buini dopha bai nanglaio, aphuru nwng Riyang hwnwi nono bad diglak, nwng Jamatia hwnwi nono bad diglak, nwng Debbarma hwnwi bad diglak, ekmatro nini chehara, o chehara se sajaknai, a chehara se nini thani o porichoi wngnai. Khajani takhuk tei bukhuk song, chini samung tongnai, chwng kami kami o thangwi chini tabuk kwbangma samung tongo. Jottoni sai nangkukmani samung, chini bwrwi rokni jottoni sai lachima singcha, jottoni sai nango abo chwng sanitary pad abo kami kami o thangwi baklainai protek block committee theke. Abo chini samung wngnai, karon chwng abo sinani nango, chwng bwrwi rok abo nangkugo, aboni ulo chwng tamo khaiman, chini jara bujiya wng tongnai rokno chwng boba hai khe awareness khaiman. Chwng hor rogo ereng ereng mitha mamla hino abo wanjwi kok bai, nwng dos kwrwino nono romwi talaknai. Tamgwi Tipra Motha khaimani bagwi, Tipra Mothani bagwi samung tango, dophani bagwi samung tango, dophani kok thansani mario samung tango, chini dophani kokno buino thangwi saiya, buini IB wngya, buini dophani bagwi a bororokno romnai. A jora chwng tam khainai? 2000 ni swkang waisa obo hai wnglaikha. Ereng ereng chini sikla charai, chini bwsai bwsarokno romwi twlango. A jorao chini jotto bukhuk chwng thansa khlaiwi, ongkhorlaiwi segwi narigo. Chwng nangkha khe thwi rina nangnai. Chwng chini bwsai bwsano tai romliya. Chini hano chwng tai buino odhikar riliya. Aswk jora tei kok sawino jottoni thani sarik jorani paiphlai hamjakma yapharwi ani kok kisa samani oro mwtaka.